neli inutvet chepathek pet un-e. Nelitum Samson Teron aphan nelitum pensi kehanglo. Seta lahai alam kadokave bai nelitum penap alongsi nelitum song do-an pen nelitum chingvaipo, penap angbongsi nelitum pherangke amei nelitum phapo, just ta penap nangthanpo alangliphan koson kopi angdeng koson ma keklem nangji an abangke nelitum chingvaipo. Ta pini apherangke kedam along nelitum aphan dunodak nelitum Bongchin Arnam kipu ajoine pen, Sekakli ajoine pensi la Diphu rongsopi akereng kachingkoi, dolong kaheno nang pu ke lake Karbi aron barim aphan si alangli ke nangkelangdun silet neli chini ateng ke. Alangli thang asakhi asabut ave, news alang ma langle ma, paper alang ma langle ma, nelitum Diphu rongsopi alongsi nangkarkli, pho throk throksi nerkep sirkep si asi nangarkilo. Nangkarklidet pensi ke laso abangke non theklong philo ilitum. Kalima lang dei. Lasi lake chokche lake. Lasi alanglitum ke lake rat akam keklemji abangke paphipik lang, charli-o nang lang, non abangke apun damde, achak damde, apun ave achak ave, rat aphan kasolai apun achak ave lang. Lang cholo. Pare kasedeng pen hala rong arak along song katangnak, kahala kangrong lahai si thek-i ma aphan cholo. Seta aron pen chesong nang, aron pen klempon nang, neli ta nang support ji ke, APHLC aparty mesen pute neli amatsi vote nangjokji, pen neli rat amatsi neli nangtulong nangparjapdunji ke. Lasi neli puriar along ta Christian do, Lokhimon do, Joyguru do, ajat do, seta non son karkli along thang nangchinidunde pin pensi laso abang kaningje ke lake. Neli kedai ke hala ningkan throksi belang masi kongtolong kedoi aparty asonsi mandet. Thang chini.